Тыр-пул шӑпи ҫанталӑкран нумай килет. Хӑш чухне хӑватлӑ техника та хресчен кунне кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеме хатӗрри те пулӑшмасть. Ҫавӑнпа та ырӑ ҫанталӑк ҫӗр ҫыннин пулӑшуҫи. Унпа туллин усӑ курмалла. Канаш тата Йӗпреҫ районӗнче вырма ӗҫӗ мӗнле пырать? Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов уй-хирти лару-тӑрупа паллашрӗ. Комбайнсем ирхи сывлӑм типсенех вырмана тухаҫҫӗ. Ҫанталӑк аван чухне уй карапӗсем тӗттӗмленичченех хирте ӗҫлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр культурӑсене ҫапма каҫхи сывлӑм та чӑрмантармасть. Ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курни ӗҫ хӑвӑртлӑхӗпе танах тыр-пул тупӑшне те витӗм кӳрет. Кӑҫал тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳчӗ. Тухӑҫ палӑртнинчен те сахалрах. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсем уяр ҫанталӑкпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун камӑн вот хуҫалӑхсенче сушилкӑсем ҫук ӗнтӗ, типӗтмелли агрегатсем, вӗсем пурте Чувашхлебопродукт предприяти пур, продовольственный фонд Чӑваш Республикин. Ҫак предприятисене тырӑсене сдавать тума пулать. Типӗтнӗшӗн, тасатнӑшӑн, понятно, ставкисем пур унта, пӑртак укҫине себестоимость те пӗрин те пӗр пӑртак хакланать, но хамӑрӑн сушилкӑсем пулмасан паянхи кун кӗркунне ҫитнӗ эпир иртенемеппӗр уже. Пирӗн ҫак предприятисене тырра сдавать тума тӑрӑшмалла. Паянхи кун тӗлне республикӑри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 50 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 29 центнерпа танлашать. Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 35 центнер. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин.